J'ignore de quel crime on a pu me noircir, de tout ce que j'ai fait. Je vais vous éclaircir. Vous régnez. Vous savez combien votre naissance entre l'Empire et vous avait mis de distance. Quand de Britannicus, la mère condamnée, laissa de Claudius disputer l'Hyménée, parmi tant de beautés qui briguèrent son choix, qui de ses affranchis mendièrent les voix, je souhaitais son lit dans la seule pensée de vous laisser au trône où je serais placé. Je fléchis mon orgueil, j'allais prier Pallas. Son maître, chaque jour caressé dans mes bras, prit insensiblement dans les yeux de sa nièce l'amour, je voulais amener sa tendresse. Mais ce lien du sang qui nous joignait tous deux écartait Claudius d'un lit incestueux. Il n'osait épouser la fille de son frère. Le Sénat fut séduit. Une loi moins sévère mit Claude dans mon lit et Rome à mes genoux. C'était beaucoup pour moi. Ça n'était rien pour vous. Je vous fis sur mes pas entrer dans sa famille. Je vous nommai son gendre et vous donnai sa fille. Ce n'était rien encore. Eussiez-vous pu prétendre qu'un jour, Claude à son fils dut préférer son gendre? De ce même Pallas, j'implorai le secours. Claude vous adopta, vaincu par ses discours, vous appela Néron et du pouvoir suprême voulut avant le temps vous faire part lui-même. C'est alors que chacun rappelant le passé découvrit mon dessein déjà trop avancé, que de Britannicus la disgrâce future, des amis de son père excita le murmure. Mes promesses aux uns éblouirent les yeux, l'exil me délivra des plus séditieux. Claude même, lassé de ma plainte éternelle, éloigna de son fils tous ceux de qui le zèle, engagé dès longtemps à suivre son destin, pouvait du trône encore lui rouvrir le chemin. Je fis plus. Je choisis moi-même dans ma suite ceux à qui je voulais qu'on livrât sa conduite. J'eus soin de vous nommer, par un contraire choix, des gouverneurs que Rome honorait de sa voix. Cependant, Claudius penchait vers son déclin. Ses yeux, longtemps fermés, s'ouvrirent à la fin. Il connut son erreur. Occupé de sa crainte, il laissa pour son fils échapper quelques plaintes et voulut, mais trop tard, assembler ses amis, ses gardes, son palais, son lit m'était soumis. Il mourut. 1000 bruits en courent à ma honte. J'arrêtai de sa mort la nouvelle trop prompte, et tandis que Burrus allait secrètement de l'armée en vos mains exiger le serment, par mes ordres trompeurs, tout le peuple excité du prince déjà mort demandait la santé. Enfin, des légions l'entière obéissance ayant de votre empire affermi la puissance, on vit Claude, et le peuple étonné de son sort apprit en même temps votre règne et sa mort. C'est le sincère aveu que je voulais vous faire. Voilà tous mes forfaits. En voici le salaire. Du fruit de tant de soins, à peine jouissant, en avez-vous 6 mois paru reconnaissant que, lassé d'un respect qui vous gênait peut-être, vous avez affecté de ne me plus connaître. J'ai vu Burrus, Sénèque, aigrissant vos soupçons, de l'infidélité vous tracer des leçons. Et lorsque vos méprises excitant mes murmures, je vous ai demandé raison de tant d'injures, seul recours d'un ingrat qui se voit confondu par de nouveaux affronts, vous m'avez répondu. Aujourd'hui, je promets Junie à votre frère. Ils se flattent tous deux du choix de votre mère. Que faites-vous? Junie, enlevée à la cour, devient en une nuit le fruit de votre amour? Je vois de votre cœur Octavie effacé, prête à sortir du lit où je l'avais placé. Je vois Pallas banni, votre frère arrêté. Vous attendez enfin jusqu'à ma liberté. Burrus ose sur moi poser ses mains hardies. Et lorsque, convaincu de tant de perfidie, vous ne deviez me voir que pour les expier, c'est vous qui m'ordonnez de me justifier.